Чӑваш Ен сывлӑх енчен хавшак ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарассипе Раҫҫейре пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Ытларах ӑҫта тӑрӑшаҫҫӗ сусӑрсем? Мӗнлерех майсем туса панӑ унта вӗсене? Шӑпах ҫакӑн пирки пирӗн тепӗр материал. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви кашни ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Сывлӑх енчен хавшаккисене ӗҫ сӗнекен банк хута янӑ. Хальхи вӑхӑтра унта 300 ытла ваканси пур. Кӑҫал республикӑра инвалидсем валли 334 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. 29 ҫамрӑка алла пӗлӳ илсенех ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. Шупашкарти Осипов ячӗпе хисепленекен пӗрремӗш больницӑра 30 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен ҫуррин сывлӑх енчен ҫитменлӗхсем пур. Марина Смирнова япӑх курать, анчах ку ӑна ӗҫлеме кансӗрлемест. Вӑл массаж тума ӑста. «Вавилон» макаронпа пылак апат-ҫимӗҫ фабрикинче те Марина пеккисем пур. Александра Новикова япӑх илтет. Апла пулсан та ҫак предприятире сакӑр ҫул тӑрӑшать хӗр. Пӗрле ӗҫлекенӗсем ӑна хапӑл тусах йышӑннӑ. Пурте хӗрпе кӑмӑллӑ. Ку цехра 35 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри инвалид. Вӑл Новикова Александра. Вӑл ӗҫе тӗплӗ тӑвать, пӗтӗм ҫынсемпе йӗркеллӗ калаҫать, ыттисенчен нимпе те уйрӑлмасть. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 27 пине яхӑн ӗҫлеме пултаракан инвалид. 2020 ҫулччен яваплӑ тытӑмсем вӗсенчен ҫуррине ӗҫе вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов.